DKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor na Buwak Camarines Sur. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sa rong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. This time check is brought to you by Honorable Jesse Bochoy Abunite, City Councilor, Iriga City. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Iriga City. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Libre kong San Miguel beer, basta akin ang tansan. Tansan? Sa San Miguel Oktoberfest Instant GCash Panalo Promo, uulan ng up to 100 million pesos in GCash prizes. Buy any San Miguel beer, hanapin ang code sa crown. Kung meron, panalo ka! Iscan ang QR code sa mga posters at Facebook. I-type ang code and win! Sali na! Available in areas where allowed. See posters for full details. Promo runs from September 1 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0424 series of 2021. Drink responsibly. Patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. Oras niya to sa ganyan, 36 minutos. Makalihis an alas 4 din paghapon. Radyo Ronda News Watch Afternoon Edition. Diyos maray na hapon po sa Indugabos. Aldaw kita ngunyanin Miyerkules, pizza 8 kan bulanin Disyembre, taon 2021. Makakaibahan ta sa lado technical, digdi sa satuyang studio. Si Engineer Abilindon Turalio, ang Chief Technician. Si Jimmy Guanzon, ang satuyang Information Officer. Si Jimson Oco, siringman si Aldrin Orlanda, duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong makakaibahan na mahatod kan mga barata sa Radyo Ronda News Watch Afternoon Edition. Radyo Ronda News Watch Afternoon Edition. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Headlines kita kan mga bareta sa lado lokal. Target collection kan LTO digdi sa syudad kan Iriga. Masasakita na makuang unya na taon. Opposition kan sangguniang panglungsod digdi sa syudad kan Iriga. Bakong binsido sa priority kan 2022 annual budget kan syudad. Dai bakunado, dai palaugon sa munisipyo kan Banuan kan o Kampo, Camarines Sur, kunda bako man na emergency cases.
CCTV camera sa banuan kan libmanan urog na sa mga barangay na pwedeng katakutan kan mga napapaagi na mga namamanuaan saro sa pinagmamaot kan libmanan Vice Mayoralty aspirant Jerry Tendero. Eastern surge na matean sa mga baybayon na sakop kan banuan kan Calabanga, Camarines Sur, nagkakapirang mga saradit na bangka naraot matapos mana rapason kan makukusog na alon. Memorandum order kan DepEd naga mapadapit sa mandatory vaccination sa mga paratokdo pinag-almahan kan Commission on Human Rights, DepEd, naga pinagkansilar na an enot na memo. 35 anyos na lalaki arestado sa drug buy-bust operation duman sa syudad kan Lima-Gaspi. Herd immunity makukuha kan Sorsogon antes man ang taon. Limang parasisira na taga Baras Catanduanes, 7 aldaw na nawawara sa tahaw kan lawod sa dagat Pasipiko, padagos pa man na pinagahanap. Apat na parasisira na recover na ang bangkay matapos ining mawara pirang aldaw sa banuan kan Bega sa probinsya kan Catanduanes. Barangay Kagawad kan Barangay Tagaytay duman sa Gubat, Sorsogon, irido sa pananaga, suspect arestado sa hot pursuit operation. Wanted sa kasong pagbalgar kan Republic Act 10591 o Comprehensive Law on Firearms and Ammunition Act nadakop sa Manhunt Charlie Operation kan PNP Bicol. Headlines man kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Pig-advisean man o kandidato. Mag-relax na, sabi ni Bongo nin huli tabako naman akong kandidato. Marcos Duterte Caravan duman sa Quezon City dai pinag-koordinar sa LGU maski may pandemya. Pitong biyahero haliman sa South Africa dai pa man nakukuha sa tahaw kan COVID-19 o Omicron threat. Yan po ang nagkakapirasa na sa mga headlines kan sa tuyang mga barata sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Ngunyan sa detalyes na kita kan mga barata sa lado lokal, pinag-ako kan LTO digdi sa syudad kan Iriga na masasakitan sinda na malampasan o abuton ang target na koleksyon kan ahensya ngunyan na taon, mientras na nagkakapirang aldaw na sana ang natatada sa 2021. Sinabi ni LTO Chief Jerry Navarez na kadakol na mga rason kung no tadai na aabot kan opisina ang sa indaman na target, kabali na digdi ang pagtama kan pandemya asin man ang extension sa pagbabayad kan renewal poon sa lisensya asin man sa registration kan mga bihikulo. Sinabi kan opisyal na kan nagtalikod na taon, maski yaon ang pandemya na COVID-19 alagad nagsubra pa man giraray sinda sa 10 milyones de pesos na koleksyon, alagad ngunyan dai ini kayang maabot.
En connection paman kaini nangangapudan pa ang opisyal na aprobitsaran na ang sa indaman na programa na advance registration tanganing daina madipisilan pa sa pagparehistro kan sa indaman na mga bihikulo urog na duman sa may mga ending na 1 and 2 na kaipuan na mairehistro sa enot na 2 bulan kan taon 2022. Mientras tanto, bako mana binsido ang lado kan oposisyon digdi sa sangguniang panglungsod kan syudad kan Iriga sa prioridad kan annual budget na minakantidad na 1.1 bilyones de pesos na pinag-aprobaran kan nagtalikod na simana asin man nakatalaan ng itransmit duman sa sangguniang panlalawigan para man sa review. Iyo ini ang ipinahayag ni Konsyal Edsel Di Maiwat na 2 bagay an sa indaman na dain nagustuhan na maaprobaran na pundo. Enot iyo ang dai pag-implementar kan sabay sa second asin man third tranche kan salary standardization kan mga empleados sa City Hall asin man ang pagtaukan ayuda sa mga barangay na sinsilyong marhay na 2,000 de pesos. Sigon sa iya kon pinagsabay na kuta na ang implementasyon kan salary standardization dakulang tabang ini sa mga tios na empleyado kan lokal na gobyerno kung sain igwamanin kukuahon na pundo. Dapit man sa ayuda sa barangay, sinabi pa man ni Di Maiwat na sinsilyong marhay ang 2,000 de pesos na itatao sa laog nin sarong taon. Embes ang buot kan konsyal, sikera kabangang milyon na ayuda sa 36 na barangay kan syudad kan Iriga. Maray na hapon ki Asgilo Frestado Contreras. Pigtawananin pagtugot kan lokal na gobyerno ang mga negosyante duman sa Ocampo, Camarines Sur na pagbawalan na maglaog sa saindama na edipisyo ang mga tawong daipa na babakunahan. Ini ang nakasurat sa Executive Order numerado 30 Series of 2021 na ipigpaluwas kan LGU Ocampo permado ni Mayor Ronald Alan Gu. Alagad sa Section 1 nakasurat na sulaminting mga bakunado sana ang pwedeng makalaog sa municipal compound para man sa saindang official transaction sa munisipyo. Mientras na sa Section 2 kan sinambitan ng EO ang mga pampubliko asin pribadong establishmento pwedeng sayumahan na makalaog asin magtaonin serbisyo para man sa mga individual na daipa nababakunahan kabali na iyo ang mga partially vaccinated. Sigon sa gobyerno lokal, nakaangkla ang AO sa IATF Resolution numerado 148-B asin man 149 o ang pagtatao kan solusyon sa gobyerno tanganing mapataas ang demand sa pagbabakuna. Ang kasuguan pinagpunan na ipautob kanakalihis na simana Disyembre 5, taon 2021. Sa emergency cases asin man sa mga mapa-check up mayong sasayumahan, bakunado man o bako. Kasabay naman kan pagpapaluwas kan EO ang reklamo kan mga residente. Alagad sigon sa LGU, dai namimirit kun dai o kundi nag-iinganyar asin man nagpapagirumdum na importante ang maging protektado kontra sa virus. Tama man ang desisyon kan kada saro, alagad an mawot maging desisyon iyo ang protektaran ang mga sadiri, pamilya asin bilog na banwaan kontra sa pandemya. Mientras tanto, ang banwaan man kan Libmanan Camarines Sur na pinagbibilog kan 75 barangay kadaklan sa mga ini harayo sa kasentrohan asin
kadaklan mayo nin CCTV. Daina may tatago kung minsan dawa sa inabanuan kung makakaabot sa daiman kabisadong lugar. Nakakamati nin pagkatakot urog na kung abuto na nin banggi sa agihan o dikit anharong sa lugar. Sa banwaan kan Libmanan Camarines Sur, saro sa mga gustong himuhon ni Vice Mayoralty Aspirant Jere Tendero an magkaigwanin mga CCTV sa mga barangay kan sa indama na banwaan. Makakatabang subot ini tanganing mas maging trangkilo ang bilog na banwaan sa Libmanan, Camarines Sur. Iba pang detalyes kan mga Bareta. Naraot ang nagkakapirang saradit na mga bangka sa baybayon kan Barangay Sabang sa banwaan kan Calabanga, Camarines Sur matapos man na magkaigwanin storm surge sa lugar. Ang mga bangka pinagrapas kan makukusog na alon kung kaya naraot ang mga ini kan magtama sa mga gapo. Ini ang ipinag-istorya ni Barangay Kagawad Alin Haya na saro sa may sadiri kan bangkang naraot nin huliman sa alon. Sigon ki Kagawad Haya na bigla sinda sa biglaan man na pagtaas kan alon sa saindang lugar na uminabot pangani ang tubig sa nagkakapirang mga kaharungan harani sa baybayon. Da ininda pinaglalauman na magkaka-storm surge kan pagkahapon na ito na sinabihan pa kan high tide kaya mataas ang alon. Sangonyan ang mga parasisira sa lugar sibot sa pag-irahay kan mga nagkawarasak nindang bangka, maski ang iba sa mga ini, dahil na pwedeng mapakinabangan. Maawot ninda na kuta na, matabangan sinda kan BIPAR o Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa nangyaring ini sa saindaman na mga bangka. Mientras tanto, pinag-almahan kan Commission on Human Rights ang pigpaluwas na memorandum order kan Naga City Schools Division's Office in connection sa pagsasairarom sa mga teaching and non-teaching personnel sa mandatory vaccination. Sa ipinaaging surat ni Attorney Duna Federico Madrona, Officer in Charge kan CHR Bicol, sinabi kaini na maghagad nin tabang sa saindama na opisina si Education Program Supervisor Eduardo Laureles asin dakol pa mana public school teachers ninhulita subuot sa MO na 393 o 394 series of 2021 o sa piritan na pagpapabakuna na nakaangkla subuot sa IATF Resolution numerado 148-B na may petsa na Nobyembre 11 taon 2021. Dugang pakan opisyal may nahiling sindang irregularidad sa sinambitan ng kasuguan kan DepEd Naga nin hulitakan nakalihis na Nobyembre 25 taon 2021. Nagpaluwas si DepEd Secretary Leonor Briones nin Memorandum Order numerado 082 en connection sa bayanihan Bakunahan National COVID-19 Vaccination Day kung saan pigko-kumbinsir ang sa indama na mga personahis, mga magurang asin man mga estudyante na magpabakuna alagad bakong sapiritan o mandatory. Unconstitutional subuot ang IATF Resolution 148-B o B nin hulita na babalgar kaini ang Section 12 kan Republic Act 11525 on COVID-19 Vaccination Program Act of 2021 na nagsasabi na dai pwedeng gamiton na mandatory requirement and vaccination card para man sa educational, employment asin iba pang kabaing na transaksyon sa gobyerno. Nin huli kaini pinapabawi kan CHR ang ipinagpaluwas na Memorandum Order kan DepEd Naga asin tugutan ang sa indama ng mga paratukdo
na i-exercise ang sa indang diretsyo na mabuhay sa pagtubod ang pagpapabakuna pwedeng mamugtak sa inda sa peligro. Mientras tanto, naghahapulas naman ngunyan sa rehas na bakal ang sarong 35 anyos na lalaki matapos madakupan kan droga sa ipinagkondusir na drug by bust operation sa Purok 2, Barangay Imperial, duman sa syudad kan Lima-Gaspi. Ang suspect pinagbistong si alias Jojo, residente kan sinambitan ng barangay. Sigun sa report kan Lima-Gaspi City Police Station, kasubanggi kan magsagibonin by bust operation sa lugar kung sa indag positibo ang suspect. Matapos manapabakalan kay ni, ang nagsagin-sagin na pusher buyer kan pinagdududahan shabu sa kantidad sa naman nganing 500 pesos. Na-recover sa iya ang sarong sadit na heat-sealed transparent plastic sachet na may laog na pinagdududahan shabu asin kwarta na ginamit sa buy bust money. Sangunyan ang suspect yaon na sa kustodiya kan PNP asin man pinag-preparar naman subuot ang kasong isasangat na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Maray na hapon ki Josie Tadeo ang sakuyang classmate duman sa San Ramon Provincial High School. Alagad ngunyan yaon na siya dyan sa syudad kan Naga. Siring man sa sakuyang pamangkin si Iris Galyarte. Tiwala si Sorsogon Governor Ches Escudero na makukuha kan probinsya ang herd immunity sa pagtatapos kan 2021 kunwarin. Piglalauman na mababakunahan ang 85% kan target na populasyon kay ni. Lampas sa pinagtalaan kan World Health Organization asin man Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF. Naglalataw sa mga paenot na datos haliman sa Sorsogon Provincial Information Office na sa enot na aldaw kan 5 aldaw na bayanihan bakunahan National Vaccination Day nasa 29,141 na Sorsoganon ang natawanan kan first dose numero na masalangkaw nin 2,343 sa target kan Department of Health. Pinagsabi kan veteranong lehislador na naglumoy na ang panasyon na gobyerno sa nainot kaining direktiba na nagsasabi na mapapadusahan ang mga lokal na gobyerno kunda ririkasan ang vaccination program sa saindama na nasasakupan. Urog na tamay mga nagiging manlain-lain na problema asin man aberya dati sa parte kan gobyerno pag-abot man sa distribution kan mga bakuna sa manlain-lain na lokalidad. Sa ngunyan, sinabi ni Escudero na nag-iba na ang paparani naman ang Sorsogon sa herd immunity. Ninhuli naman sa kadakol naman ang mga nagpabakuna. Pag-abot sa probinsya, puon pa kan Oktubre kung saan nakaresibi hali man sa 20,000 hasta 40,000 na doses kada aldaw. Mientras tanto, sa iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga bareta, padagos pa man na pinagahanap sa ngunyan ang 5 parasisira. Hali man sa banwaan kan Baras Katanduanes na nawara sa tahaw kan Lawud, makalihis at na maabutan sinda kan makusug na alon sa kadagatan kan Pasipiko. Nagpapadagos sa pagkukondusir nin search, rescue asin man retrieval operation ang mga personahis kan MDRRMO Baras
PCG Northern Samar, PCG Sorsogon, kaibaan pirang mga parasisira, hali man sa Barangay Danau, Asin man Futsan, para man manumpungan asin ana sinambitan ng mga persona. Sigon ki Engineer Khalil Tapia, MDRRMO, Officer Canbaras, ipinahayag kaini na padagos pasindang naglalaom na buhay pa manindang manunumpungan ang mga nagkakawarara na parasisira. Ini sa ibong naman kan haros 7 aldaw na pagkawara kan mga biktima na pinagbistong sinda Ronald Abarte, 28 anyos, Dante Torrente, 27 anyos, Gerson Ases, 21 anyos. Mga residente kan Barangay Futsan, Milvin Babagay, 36 anyos. Asin man Juvil Torrente, 32 anyos, residente kan Barangay Danau, kan sinambitan ng Banwaan. Daina nakabalik ang mga ini sa saindaman na harong, mantang ansaro sa saindang pag-iriba na pinagbistong si Freddy Mingo, ang sulaminting nakasalbar asin nanutaran sa Barangay Malubago sa isla kan Rapo-Rapo sa probinsya kan Albay. In connection paman kaini nagkukondusir naman in aerial surveillance and PCG Bicol alagad hasta sa ngunyan day pamananggad na namamansayan ang dawa anino kan mga ini. Mientras tantong sigon paman ki Biga, MDRRMO, LDRRMO, Niel Frances Tovio, an apat na parasisira na sinda Adrian Lanon, 41 anyos, Eduardo Wallet, 55 anyos, Ariel Tuonan, 36 anyos, asin June Full Tuonan, 24 anyos, mga residente kan Barangay Tinago, sa Banuan kan Biga, sa probinsya kan Catanduanes. Enot mana nadukayan ang hawak na nasa stage of decomposition o naagnas ni Eduardo Wallet sa Baybayon kan Barangay Subok kanakaaging Disyembre 3. Disyembre 4 nadukayan man ang hawak ni Adrian Lanon sa Baybayon na sakop kan Barangay Butinagan na nasa stage of decomposition naman. Mientras na Disyembre 5 nin pagkaaga kan madukayan ang hawak ni John Full Tuunan sa Baybayon kan Barangay Subok asin hapon kan parehong aldaw nadukayan ang hawak ni Arnil Tuunan sa parehong lugar. Sigon ki Tobio, nagdesisyon naman ang pamilya na ilubong ang mga ini nin huli ta nasa stage of decomposition na. Dugang pa kan opisyal na iistorya kan kaibahan kaini na parasisira sa saro paman na bangka na nakapuli sa saindang harong o sa banwaan na sabay-sabay kota na sinda na babalik sa saindang lugar kan abutan kan makukusog na alon. Nagkataon man subuot na brown out asin banggi kaidto kon kaya sulaminting ilaw sana an sa indama na pinaggamit na signal sa kada saro. Matapos ang pangyayari dai na subuot na hiling ninda ang bangka na pinaglulunadan kan apat na mga parasisira. Mientras tantong na-recover man ang debris kan bangka sa Baybayon harani sa indama na lugar. Natawanan naman nintabang kan munisipyo ang pamilya kan mga nagadan na parasisira. Mientras na pinagalat naman ang tabang hali man sa probinsya asin man insurance hali man sa Department of Agriculture. Yan na po ang naging katripunan kan sa tuyang pagbabareta sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Nakaibahan ta sa lado technical si Engineer Abilindon Toralio ang Chief Technician, si Jimmy Guanzon ang Information Officer, si Jimson Oco asin man si Aldrin Orlanda duman sa transmitter. Yaon man si Sprite. Ako man po ang sa indong nakaibahan na nagatud kan mga bareta sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition.
Ini po si Gloria Prestado Bungais. Diyos mabalos, salamat kan sa indong mayong sawang